Шүлгән таш. Матур төшерә. Тик караңгы, куй инде. Фонарь кәрәк. Уны кайдан алаһың? Тәү тормыш дәверендә. Мәмергәлә. Хәзерге заманга күчереп. Куй, ярамай вакыт бутарга. Ният изге булһа, ярай. Булдырдык. Рәхәтләнеп төшер хәзер яктыла. Их, хәзер. Тай, куй, ни кыйраттыгыз тагы? Ниңә көләһегез унан? Нисек барып эләккән малай унда? Хәзер Янурҙы саҡырам, кәрәгегеҙҙе бирҙертәм. Ҡуй әле, Ихнур, көлөргә лә ярамай. Тайҙы ҡуй, кәрәкте бирәләр тағы. Таймайыраҡ тор әле. Уйнур. А? Ҡалдырып киткәнһең дә, тағы был икәү ҡылған ҡылыҡты. Тыңлашмай, ватҡанһығыҙ. О, Янурға бар өмөт. Ҡайҙа һуң ул Янур? Мин бында! Кемде ҡотҡарырға? Остом! Берәйһе аңлатып бирәме миңә, юҡмы? Нимә булды был? Таш дәүер рәссамын әлеге заманға күсергән тай менән. Таш дәүерҙә ниндәй рәссам булһын? Кит бушты. Эшләп китте өтө! Шүлгән таш Башҡортостандың Бөрйән районында урынлашҡан бик боронғо мәмерйә. Оҙонлоғо 3 километрҙан ашыу. Мәмерйәгә ингән урындың киңлеге 40 метр, бөйөклөгө 20 метр. Шуға уны портал тип йөрөтәләр. Мәмерйә өс ҡатлы. Исемдәре матур. Сталагмит, көмбәҙ, тамғалар, мәхшәр, йәйғор, гәүһәр. Шүлгәнташта тәү тормош кешеләре ҡыҙыл охра һәм күмер менән төшөргән рәсемдәр һаҡланған. Боҙ дәүерендә Көньяҡ Уралда йәшәгән хайуандар мамонт, мөгөҙ морон, тарпандар 17-19 мең йыл элек төшөрөлгән. Был рәсемдәрҙе 1959 йылда Рюмин тигән ғалим асҡан. Хәҙер Шүлгәнташ рәсемдәрен бөтә донъя ғалимдары өйрәнә. 2017 йылда Эудаль Геомет етәкләгән экспедиция дөйә рәсемен тапҡан. Был донъялағы иң боронғо дөйә рәсеме. Ул 40 мең йыл элек төшөрөлгән булыуы мөмкин. Шүлгән ташҡа оҡшаш мәмерйәләр Испанияла, Францияла бар. Шаве, Ласко, Альтамира мәмерйәләрендә лә боронғо рәсемдәр һаҡланған. Шүлгән таш исеме башҡорттарҙың Урал батыр эпосынан килә. Төп геройҙар Урал менән Шүлгән бер туғандар. Урал изгелек өсөн көрәшһә, Шүлгән яуыз дейеүҙәр, аждаһалар яҡлы булған. Легендалар буйынса, Шүлгән таш башта ҡанатлы толпар Аҡбуҙаттың һарайы булған. Аҙаҡ уны дейеү яландары менән Шүлгән биләп алған. Мәмерйәгә ингән ерҙә тәрәнлеге 90 метр самаһы булған күл бар, һыуы ныҡ һыуыҡ һәм минераллы, эсергә яраҡһыҙ. Башҡорт риүәйәттәрендә күл һыуын үле һыу тиҙәр. Туристар мәмерйә стеналарын бысратып, меңәр йылдар үҫкән таш боҙбармаҡ, сталактит, сталагмиттарҙы һындырып алған. Хәҙер ғалимдар стеналарҙы таҙарта. Мәмерйә микроклиматын боҙмаҫ, боронғо рәсемдәргә зыян итмәҫ өсөн туристарҙы төпкә үткәрмәйҙәр. Бында ҡышын да, йәйен дә 6-8 градус йылы. Мәмерйәне һаҡлар һәм өйрәнер өсөн Шүлгәнташ янында ҙур музей төҙөлә. Йылҡы сыҡҡан күле янында Аҡбуҙатҡа һәйкәл ҡуйылған. Тағы күрһәтмәй. Анауында бар, төймә, ватығыҙ былай ҙа. Ҡуй әле, Уйнур, анауында ғына төртһәң. Тай, ағай, беҙ ҡайҙа ул? Ҡайҙан беләйем, ҡаптыҡ ҡотора торғас. Йә, етер, шыңшыма. Тай, ағай. Нәмә таягай, таягай, ҡайҙан беләйем, ер тишегендә таныштар юҡ. Ура, белдем. Беҙ бит ер тишегендә, мәмерйәлә. Ҡыуанысың эсеңә һыймаймы? Кем тыпылдай ул? Таяғай. Ҡара, беҙгә табан ут осоп килә. Таяғай. Дейеү микән әллә? Тай, ҡуй, һеҙ нишләп бында? Янур Янур ағай! Суҡты, ҡотҡарҙым. Ана тағы тыпылдай. Беҙҙе баҫтыра. Тамсы тама. Тамсылар йөҙәр, меңәр йылдар буйы тамып, мәмерйәле таш боҙ бармаҡтар барлыҡҡа килтерә. Сталактит, сталагмит тип атала. Их ти, ҡалай матурҙар. Ҡыҙҙарға бүләккә алып ҡайтҡанда. Ҡуй әле. Ярамай. Атыу фото төшәйек маҡтанырға. Йә. Беҙҙең ваҡыт сикле. Остоҡ кире үҙ дәүеребеҙгә. Нурбостанға. Уй, Нур, ҡуй әле шул этәреңде. Ҡайттылар. Барыһы ла иҫән-һау. И, бахырҡай. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля-ля. Ә беҙ фото төштөк шүлгән ташта. Вәт. Маҡтана бит әле. Оялмай ҙа. Рәссам малайҙы саҡ һәләк итмәнеләр. Әрләшмәйек, Нур. Суҡ яңынан үҙ өйөндә. Мәмерйәһендә. Кинәнеп һүрәт төшөрә. Ваҡыт ағышына ҡыҫылырға ярамай. Һәр кем үҙ дәүерендә генә бәхетле була ала.